Kä mi cɛ bo̱k ɛn walɛ ce̱tkɛ min canɛ liŋ kä gaat kɔn. Ŋäni kuanɛ wä kɛn duɔ̱ɔ̱p a ko̱ jɛn cɛ bo̱k ɛ bo̱c. Min bek kɛ ŋäraar kɛ kɛn tin kɔn ti lat kɛ rɔɔdiɛn kɛ plan ni kɛ ɣöö bi nɛ kɔn bikɛ tekɛ liɛŋ. Min ca lat ɛ kɛn jɛ nɛn. Dee mi 5000 ni dan ni ca naŋ dhɔr mi cɔal kɛ Greater Pibor Administrative Area. Ci dee tëë kɔn tëë lar ɛ yɛ ɛn ɣöö jɛn tëë kɛ nyinkiɛn ti liɛp kɛ cikɛ cop. Ca kɛ jiök ɣöö yɛn pua̱nykun ɛ täämɛ ci naath cikɛ cop Bor. Nɛy ti kɔn ɛ ba lɔ ba kɔ yɔn mac ɛ kɛn bia kuɔpä bä. Jɛn dee ti̱ti̱ dee kɛ nöŋ naath kɛ ɣöö bi naath kulɛ ga̱a̱r kɛ ɣöö ba rɔ̱diɛn kulɛ da̱a̱k däär. Kɛ ɣöö ŋäc yɛn ɛn plan ɛmɔ kɛɛliw yɛn i̱ ti kɔn ti piny. Rɛy ben ni yɛ kɛ min ca lat ɛn ɣöö jɛn ci dee kiɛn cikɛ cop. Mi wee wä duɔ̱ɔ̱n ɣöö kɛn nɛy ti kɔn in tekɛ kɛɛl kɛ Salva Kiir Mayardit cikɛ ŋɔa̱a̱ŋ. A dɔ̱ŋ ba go̱o̱r rɔ̱diɛn tɔɔc kɛn gaat ti kɔn cɔal kɛ gaat Murleni kä dɔ̱ŋ bi com ni wan ɣɔɔ. So bia tekɛ ŋäc thi̱n yɛn nɛy ti kɔn in te piny, Garba yɛ kɛnɛ nɛy tin kɔn in kualɛ cɔl i̱ dee in bo̱r. Piny jäl kɛɛl kɛ yɛ. Tëëkɛ nɛ kɔn ti te kɛɛl kɛ nɛy tin kɔn in cal kɛ, ti te kɛɛl kɛ kɛ. Ti la guɔrɔ platform ni kiɛn kɔn ruac kɛ thi̱n. Tëëkɛ jɔw mi ca no̱o̱ŋ ɛ kɛn mi go̱o̱rɛ ɣöö ba la̱r yɛ. Kɛn cikɛ duɔl ala ɣöö kɛn a gua̱a̱mɛ duɔl kɛ thi̱n ala community. Gua̱a̱th ɛnan ala la̱t kɛ nyinkiɛn thi̱n ba ko̱r ba thɛt thi̱n ɛ kɛn. Cɛ tekɛ raandan kɛl mi ŋa̱thkɛ kɛn la kɛn a cɔɔl i̱ raandiɛn batdɛ raandan. Cɛ te rɛy duɔl ɛnɔmɔ kɛɛl kɛ kɛ ruac ɛnɛn cɛ lat jɛ nɛn min cɛ lar ŋä ɣöö ba bɛ lar yɛ la plan ca lat ɛ kɛn. Ci kɛn ɛ lar ɛ gɔaa ɣöö ko̱r rɛɛdan mëë tɛɛr kɔn ni ko̱r dhɔaar mi cɔal kɛ dhɔr mi cɔal kɛ Pangak mëë juɔc kɔn naath kä Pangak. Kɛn nɛy tëë kɔn mëë käp kɔn ni Nasir ɛ jɛn ɛ banɛ luɔc thi̱n. Banɛ luɔc thi̱n kɛ ɣöö ɛn tämɛ mi ci Museveni cɛ lar ɛ mi ci pa̱a̱th. Ba kɔn nyɔk kɛ mi luɔk kɔn. Cap ɛnɛn ɛ banɛ kulɛ la̱t jɛ nɛn. Kɛn gaat kɔn diaal ala cap kɔn amäni män tin bum ciökiɛn ba kä ruɔ̱ny kɛ bieyni kumɛ. Banɛ wä ko̱r ala ɣöö thilɛ cap mi bi ja̱a̱l ala cap. Nɛy diaal banɛ mi ciek kɛ mëë la̱tkɛ kä Nasir kɛnɛ mëë la̱tkɛ dhɔr mi cɔal kɛ, kɛnɛ mëë la̱tkɛ dhɔr mi cɔal kɛ Greater kä Pangak. So jɛn banɛ nyɔk kɛ mi luɔc kɔn a thi̱n ko̱ jɛn banɛ rɛy lɔkä banɛ, jɛn banɛ wä käbä. Ɛn tämɛ kɛn ka mobilization mi cɔal i̱ ɣöö jɛn kua youth diaal kua kä mobilize. Kä min di̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ ja̱a̱ŋ ti kɔn in cɔal kɛ ja̱a̱ŋ ɣɔɔ. Mi ciek kɛ mëëdan ɛ ca kɔn la̱t ɛ la ɣöö jɛn mɔc ɛ kɛ kɛ ka̱ki̱ni kɛn caapkiɛn diaal bikɛ kulɛ ja̱l kɛɛl kɛ kɛ. Ci kɛn ɛ latdɛ mi ciek kɛ ɣöö na ɣöö jɛn ca̱p ëëdan ɛ juɔc kɔn ɛ na kä Pangak kä jɛn ɛ banɛ nyɔk kɛ lätni täämɛ. Min dee kulɛ nyɔk kɛ mi la̱rä nɛ kɔn bä. Ɣöö ko̱r ɛmɛ ko̱r mi la ko̱r kumɛ yɛn bä ta̱yɛ kɛ caap. Mi tɛɛkɛ cap kä cap diaal kɔn jäl bä. Ŋa̱c jɛ wä bia ja̱l ala kumɛ yɛn diaal kɛɛl kɛ capkun. Kɛ wä mi wa thurɛ wä nɛn kä ti kɔn la̱tkɛ. Ce̱tkɛ mi la̱tkɛ ɛn tämɛ rɛy dhɔaara rɛy lɔkä ɛ jɛn ganundɛ. Gua̱thni diaal kɔn te yɛn thi̱n yɛn ɣa̱c ɣööni diaal kɔn ciaar jiɛc. Mi tɛɛkɛ mi la̱tkɛ rɛy jɔam la bänä yɛ raar yɛn ji̱ ka̱kä ni kɛ ɣöö kumɛ kɛnɛ kumɛ. So bia ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö jɛn ca gaatkiɛn diaal ca kä ruɔ̱ny kɛ bieyni kumɛ. Ŋot ɛ bä ciɛ jɛn ni ji̱ wec nɛy tin kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ cuŋä. Duŋni ɣöö ba la̱r yɛ kɛ kui̱ kä ɣöö bä latdɛ jɛ mi ciek kɛ ɣöö nɔ kɛ ɣöö kumɛ kɛnɛ kumɛ. Kɛ kui̱ bieyni ti kɔn i̱ tekɛ yɛ a thiɛr ami muɔthin mi bi bɛ raar mi bi ruac. Ci kɛn i̱ lar ɣöö kuɛ tɛm ni kä run da̱ŋ wäl ŋuan. Ro̱ŋ ami nuɔ̱ɔ̱r ba naŋ ko̱r kɛ ɣöö jɛn luäŋ ɛ ko̱r. But mi gat mi la gat jäŋä kä kɛ a kɔn ruac nan ca lat ɛ kɛn rɛy duɔl ɣädiɛn ɛ nan ɛ lat kɛ kɛn. Jɛn puɔ̱nydɛ banɛ gat mi la gat jäŋä cɛ bä wä ko̱r ɛ kuɛ tɛm mi kä run naŋ wäl bä däk but run naŋ wäl ŋuan mi la nuɔ̱ɔ̱r bä wä ko̱r. Canɛ jɛ liŋ ɛ ɣöö rɛy kal kä UNMISS ni tämɛ dhɔr mi cɔal kɛ Bentiu. Ɛ min cɔal kɛ joint force nan te thi̱n cɛ gaat cɛ kɛ käp tɛkɛ gaat cɛ ba dhɔn tämɛ rɛy kal kä UNMISS. Kä gaat diaal tɔ̱ kɛn kɔn liŋ yɛn ɛ tɛk kɛ dee mi nööŋkɛ kui̱ mi. Ɛn tämɛ käp gan lathkɛ jɛ thi̱n ɛ kɛn ɛlɔ̱ŋ kä mostly go̱rkɛ ni gaat nuääri. Kɛ jɛn plan ɛmɛ cɛ rial kä wur jäŋä wa nuäär la ŋɛɛnyɛ. Kä nuäär ŋäcɛ ko̱r. Kä jɛn bɛ gaat ja̱a̱ni bɛ kä gaŋ. Duundɛ ɣöö ɣän mɛn bä kulɛ la̱r yɛ jɛn ɛn. Cä diɛɛr kɛ ɣöö ka̱p kɛ naath. Kɛ ɣöö gua̱th ti kɔn i̱ ca naath riath thi̱n. Gɔaa ni jɛn bɛ ɣöö thok rɛɛk in ca moc kɛ thap la mi ca̱r mi ci kɛɛth ba lɛp. Mi luɔ̱ni ɣöö kɛn i̱ ti kɔn i̱ ka̱pkɛ. Ciɛ gaat nuɔ̱ɔ̱ri diaal kɔn i̱ liɛŋ kɛ thok ɛmɛ ruac kɛ ŋämɛ. Mi tɛɛk kɛ ram mi ca käp ca ji̱ ka̱m raar rɛy rɛ̈ɛ̈k mi ca̱r. Min ca moc kɛ thap la mi ci kɛɛth. Kɔn yɛn pa̱nykiɛn kɛn gaat juri. Go̱rkɛ ni jɛn tämɛ ɛn duɔ̱ɔ̱p mi ciek kɛ ɛn duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ. Bi ram a ta̱a̱dɛ kuɔ guiy kɛ guiydɛ nhiam in thɔŋ ɛmi. Mun ni ɣöö ɛn tämɛ ɛn gua̱a̱th ɛmɛ gua̱a̱th kɛ kui̱dɛ kä yiëëni. Wukit ɛmɛ ɛn tämɛ wukit ley yɛ kä nɛy ti kɔn i̱ cal kɛ Jinubin mi luɔ̱ni ɣöö nɛy tin kɔn in ti la innocent. Nɛy tin kɔn in thil duer bi Kuoth kɛ la kui̱ kɛɛl. Kä bɛ nɛy ti kɔn in ca rɔ̱diɛn nyuɔ̱n waw bɛ kɛ la kui̱ kɛɛl kɛ ɣöö thul i̱ bɛ mɛ thul ji̱ dueeri. Bi ɛn ji̱ dueeri diaal bɛ kɛ lɔk kɛɛl. Mi ti gua̱a̱th mi ti thi̱n kä ca ji̱ käp ɛ ram ɛnan ɛ cɔal kɛ kumɛ. A ji̱ naŋ kɛ kɛɛl kɛ nɛy tin kɔn tin wee. Ala ɣöö bi dɛɛni kuɔ duɔ̱ɔ̱c ɛ dɛɛni duɔ̱c. Cä jɛ lo̱k kɛ ɣöö ɛn gua̱a̱th ɛmɔ thul ɛnan ɛ bi puɔ̱t. Jɛn puɔ̱nydɛ bɛ rɔɔdɛ rieth ɛlɔ̱ŋ. Jɛn bɛ rɔɔdɛ rieth. Kä bi ŋuan ni kui̱ in lɔw kä kui̱ in an bi tekɛ cio̱o̱ŋ mi bo̱o̱r mi ba dɔny ala ɣöö jɛn bi ŋuan ni kui̱ in lɔw. Ti̱ti̱ la̱rä kɛ yiëë ɣöö kɛ kɛn plan kɔn i̱ ca lat ɛ kɛn kɛ käp dan ɛ kap kɛn ɛ gaat. Kɛ gaat in diaal kɔn ɛ kap kɛ ɛn gua̱a̱m mi ba ji̱ naŋ thi̱n ji̱n gat ɛ ba käp ɛ. Bi ta̱a̱dɛ kuɔ guic kɛ guecdu. Ram ɛ ba käp ɛ bɛ ta̱a̱dɛ kuɔ guic kɛ guecdɛ. Ɛn puɔ̱nydɛ ɛn dee in an ɛ naŋ kɛ. Ci jɔw cɛ ben kä ram kɛl bä. Mi la̱t ni ni a gatdiɛn kɛn ja̱a̱ŋ ti cɔal i̱ luɛl ɛ yɔ̱ɔ̱k ti ruacni kɛ ti ca duany aman pal ya nhiam kaandiɛn. Ci kɛn ɛ lar ɛ gɔaa ɣöö tëëkɛ nɛy ti cuɔp kɛ nɛy ti jɛ naŋ dhieec ti ca rɔ kual ca rɔ yuɔr piny. Nɛy tɔ̱tɔ̱ ca yiër ŋuɔ̱k kɛn wä kɛ ni kä mi cɔal kɛ Yirol. Aŋäni kɛ kɛn lëë tëë kɔn tëë ka̱pkɛ gat lɔ̱ɔ̱m aŋuɛ̈r rɛydiɛn. Cikɛ wee ɣëë yɛn mi̱eth lɔɔkä ɣä riɛm lɔɔkä la kɛc ɛ kɛc. Gɔaa ni mi̱eth ja̱a̱ni ala ɣöö corkiɛn kɛnɛ kɛn leetkiɛn kɔn te jual go̱rkɛ jɛ ɣöö ba bä cam ni ja̱a̱ŋä kɛn. Diɛw jɛ bikɛ nyuur duɔ̱p Salva kɛ ɣöö Salva cɛ lar bɛ jiɛɛn kɛ jɛn duɔ̱p ɛmɔ. Guɛy jɛ ram ba ɣɛt ɛ kɛn ɛ jɛn nyääl diɛn kɛ ɣöö jɛn ba luɛt ɛ bi kumda ca ni piny. Ɛn tämɛ la ɣöö kɛn leet Yirol diaal ti la raan rɔɔdɛ la ka la yor bɛ tekɛ juäl min duɔ̱ɔ̱c juäl duɔ̱ɔ̱c ɛ mac kɛ juälɛ kɛ gɔ̱ɔ̱kɛ. Kɛ puɔ̱nydɛ a wa ci ri̱wdiɛn ti ŋuan ɛ kɛn ca rɔ nyɔk kɛ mi kual kɛ rɔɔdiɛn. But tɔ̱tɔ̱ bɛ dee kɛ la puɔr bɛ gan ni ko̱o̱k go̱rkɛ jɛ ba yɛ mɛrɛy. Min bä kulɛ la̱r yɛ jɛ nɛn. Nɛy ti̱ti̱ ti jɔɔdun ti̱ti̱ cɔal kɛ Mɔrɔleni. Ci wut mi cɔal kɛ Golo Boyoi, ci guk Golo Boyoi, cɛ wä Golo. A wa ca moc kɛ yio̱w ti 1 million USD. Ca jiök wërɛ bi youth diaal tin kɔn ɛ nhak kɛ yio̱w kɛn. Kɔn nɛn ɣäl i̱ mɛr lëë kä yio̱w. La cärɛ ni mi ca yaŋ lɔɔkä mi ca ŋa̱n nhial la cärɛ mi ɛ nɛn. Ca jiök kɛn diaal ɣä mi wi̱i̱ wi̱c rial mi bo̱r ɣä kä mi raan ni kɛn diaal ba rɔ lɛl inɛ. Ɛn tämɛ la wä mobilization ɛmɔ cɛ ka̱p ni kɛ juɔk ɛ dan ɛ ci wä. Mi nan tɛkɛ riet tɔt cä liŋ kualɛ kui̱ mi dee ra thuɔ̱k. Kɛ ɣöö kän kɛ lɛ bä luny ŋä ci ca bakɛ cɛ bä jiääk. Cä rɛ mi ca lar mi nan ɣöö tɛkɛ mi ci rɔ wee tuɔmɔ rɛy kööbä nɔmɔ. Mi kɛ kɛn kac ka̱ckiɛn ɛn ti kɔn i̱ ci ben. Ŋot ɛ bä still. Thilɛ mi tiam kɔn kɛ ɣöö ɛn tämɛ ɛn ko̱r ca dik lieen ɛ nuɔ̱ɔ̱ri ma mänkiɛn. Bä i̱ jiɔ yɛn män diaal in kɔn in ci raan dap kä diɔ̱ɔ̱k. A gua̱a̱k kɛ kui̱ lieth. Wanɛ li̱w kɛɛl kɛ gaari. Kɛ ɣöö ci Kuoth cɛ kɔn lep ruɔ̱th ɛn täämɛ a i̱ ɣöö cɛ lɛp guäthni diaal. Kui̱ Equatoria män täämɛ cɛ ca̱a̱c in dee in ca̱r kɛɛliw bɛ röm bɛ rɔ nyɔt kä Jubɛ. Ja thi̱n wanɛ mɔ ga̱kɛ. Kɔn diaal wanɛ ko̱r a thil ram mi puɔl cio̱k ku cak cio̱k ku puɔl ɛlɔ̱ŋ ɛ wuɔ̱ɔ̱r. Kä ni macdu jäli kɛɛl kɛ gaari wanɛ ko̱r. Mi luni ɣöö jɛn a jɛn capä nan ca rialikä kɛn ɛn ɛmɔ kä jɛn ɛ bek kɛ ŋäraar. Min dɔ̱ŋdiɛn ɛ bä la̱r kɔn yɛn i̱ ti kɔn ruac kɛ thok ɛmɛ ruac kɛ ŋämɛ ɛ ɣöö ko̱r ca la̱r i̱ yiɛth i̱ bi na nyieny. Cia warɛgak cia nɛn wä run kä spokesperson ɛ la duŋ a i̱ ɣöö ram nan ɛ gɔ̱r warɛgak ɛ kuäär rɛwdɛ mi la kuäär dëëni. Mi luni ɣöö thil ram mi dee mec luäŋ kɛ mi dee rɛɛ töl ɛn ɣöö i̱ ruac nan ca lat ɛ a kac. Ɛn i̱ ɣac ɣöö gua̱a̱r mi nan te thi̱n ca ɛ ka̱m green light. Cu lɛ te bit ɛ gua̱a̱r mi ti thi̱n ɔ mi ti kɛɛl kɛ ja̱ŋdu mi gar guur thiec thokdɛ. Jiöni ɛ ma banɛ nyɔp ciɛ babul mi wee wee babul a yɔr yiëë. A wä gua̱a̱r ɛmɛ wee thi̱n ɔ mi luni ɣöö ji̱n bi duɔth gua̱a̱r nan te nuɔ̱ɔ̱ri tekɛ thi̱n. Thilɛ ram mi lɛl te nyuur ɛ gua̱thni diaal kɔn te kɔn thi̱n ni ro̱o̱l ji̱ käny a wän ni kä käny cäŋ. Ɛ wänä kä jiɛcnä kä kuɔn cäŋ wɛnä kä kän cäŋ. Kuanɛ jɛ cuɔn thi̱n kɔn diaal kɛɛl gua̱cni diaal. Ɛn tämɛ gua̱c ti ca rɔ̱diɛn lɛy ɛ tuŋ ɛmɛ bee bo̱o̱rä min cɛ rɔ kulɛ luɔ̱ŋ thi̱n kɛɛliw. Kɛn thiɛy thiɛy diaal tɛ kɔn la gaat Jinubin thiɛy thiɛy. Tin ka̱n yɔ̱c kɛ buɔth kɛ ɣöö tha̱a̱ŋkiɛn kɛn dee ni Salva Kiir Mayardit ka jäm tɔɔni. Ci kɛn ɛ go̱r ɛ ɣöö bikɛ jiɛɛn gua̱a̱th miim tin rɔm kɛ gaatkiɛn. Bi run ɛ ɣöö ci Kuoth kɔn luäk kɛ ɣöö ci Salva cɛ wä nyuɔ̱r wi̱i̱ yio̱o̱ni kɛnɛ Museveni. Ɛn gua̱a̱th ëëdan ɛ ku kɔn te ko̱o̱r kɛ dee Museveni ɛn wec ca nyuɔ̱r ɛ Uganda lɔ wä wec Uganda. Kɛ ɣöö ci nɛy ti̱ti̱ cikɛ la ji̱ buɔth ci kɛn ɛ go̱r ɛ ba gaatkiɛn bakɛ ba̱ny piny ba ka jöp jiɛɛn. Mi ca jɛ nɔmɔ mɛ bä ku la̱r yɛ gɔaa. Ɛn jɔkä mɛ bee cɔɔrɛ kuanɛ ca ithin. Ca jɛ thi̱n kui̱ mɛ kä kui̱ mɛ a rom. Kua̱thni kɛ diaal yɛn ɣa̱c ɣöö kɛɛliw. Min ca lat ɛ nɛy ti kɔn in ci ruac kä yɛn nɛy diaal kɔn in thi̱n nɛn kɛ warɛgak ca wee yiɛth kɛ ɣöö ci Salva bä cɛ declare. Cɛ ko̱o̱r cɛ declare kä cɛ lar naath ɛ jɔc ɛn ɣöö bi na wä ko̱o̱r. Cɛ duɔl kɛ nɛɛkɛ kä cɛ lar yiɛth ca ma bi na nyieny. Mi ciek kɛ mëë lätdɛ kɛ 2013 ɛ cɛ rɔm wecni kɛ bieyni kumɛ. Mëë cuɛ kum kuäärä wec ɛ kula ko̱l wec Jinub Sudan cuɛ lath piny cɛ nyɔk kɛ lätni täämɛ. Cɛ nɛy diaal in kɔn in te gua̱thni kɛ diaal cɛ kɛ ka̱m green light ɣöö nyieenyɛ mäni ɣa̱c ɣöö bä cɛ nyɔk kɛ ga̱m. Bi lun ɣöö ji̱ ram mi bi ku te gua̱a̱r dumɛ ti thi̱n ɔ cɛ bi la ɣöö ka̱n ji̱ ka̱m green light. Mi bi ku biɛt in täämɛ bɛ kua̱r dual kä ji̱. So nɛmɛ jɛn an nööŋä raar ɛn ɣöö yɛn nɛy diaal kɔn in te niɛn kɛ warɛgak ca kɔn jiɔ yiɛth. Kua cieŋ mi luäŋni ja̱l ciɛmɛ täämɛ. Wer ko̱o̱r. Banɛ wä ko̱o̱r kɛɛl kɛ gaari. Ala wä wanɛ rɔ näk kɔn Jinubin diaal. Ciɛ jɛn. Mi ji̱n ŋuɛn mi ti gua̱a̱du mi ti thi̱n kä tɛɛkɛ duɔ̱ɔ̱p mi dee jiɛɛn kɛ ji̱ yɔ̱ni. Mi go̱o̱ri jɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bi wä ciɛ kɛ ni tiac tɛɛ mi gɔaa mɛ ci rɔ la̱t näŋ kui̱ mɛ wëë kä to̱ri̱dä. Ala ɣöö Jubɛ min tɛɛ ɛn tämɛ jɛn puɔ̱nydɛ mi wee tom thi̱n. A lɔ thiam gɔaa ɣɛ ɣöö jɛn a kä wëë bo̱o̱r kɛ diaal kɛɛl in gɔaa nhɔk Kuoth mi lät Kuoth ɛn tämɛ. Ala ɣöö kä wä bo̱o̱r ɛn ti tɔɔdɛ kɔn i̱ ca go̱o̱l i̱ jɛy wan. Bikɛ ciek kɛ ni tëë 1000 tëë kɔn tëë da̱k kɛ jɛ ɛn dhɔr mi cual iŋa̱t kä mɛ ba kuäär naŋ raar ɛ kɛn. La̱rä yɛn diaal ti̱ti̱ ɛ ɣöö kɔn diaal kuanɛ la ready. Thil ram mi lël ɛ ŋot jɔ̱ɔ̱r kä tin diaal kɔn lät kɔn kɛ duŋdɛ ɣöö kɛn dup diaal kɔn tin tua̱kä kɔn kɛ kɛ kɛn. Tin la̱r kɛ jɛ ɣöö ba deth naath ɛ kɛn ɛn tämɛ la wa käm ni gat cieŋ mi te nyɔ̱ndeet. Kä kɛn gaat mänkiɛn mi luni ɣöö ɛn tämɛ ja jɔ̱ɔ̱ny ni ɛn tämɛ ɣöö kɛn can gan ja̱a̱ni ti ci tɔ̱th gaat dhɔaariɛn ɛn Salva Kiir Mayardit. Ala nɛy ti kɔn i̱ ca duany nhial kuec jɛn ɛ ga̱a̱rkiɛn kɛ gööl. Tɛkɛ ti cɛ rany. Ti kɔn i̱ cɛ rany kɛ ti kɔn i̱ cɛ duɔt nhial ɛn duɔt ɛmɛ kɛɛliw a dhɔriɛn ɛ Salva ɛmɛ cɛ ranyɛ ɛmɛ wee kui̱ ɛmɛ wee kui̱ ŋa̱t ɛ kämɛ. So la̱rä yɛn diaal lär ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ɛn kui̱ ɛmɔ. A jɛn ɛnɔn ɛ kɔl ɛ ko̱o̱r kuɛ a wä tiay. Tiay ɛ jɛ ba pa̱a̱r kɛ gaat nuɔ̱t tɛ ya näk kɛn kɛ gua̱a̱th bärɛ dan ɛ ci wä. So ti̱ti̱ kɛ kɔn kɛn ɛ kɔn ɛ nööŋä raar ɛn ɣöö plan yɛn ca plan ɛ kɛn ca la̱r ɛ kɛn ɛ gɔaa ɣöö kɛn pa̱nykiɛn ba ko̱o̱r ba tɛr ci kuäär kɛ jiɔ yiɛth ɛ wiaa ko̱o̱r. Kɛn duɔɔni diaal biakä wä jiäk kɛɛl ce̱tkɛ min ci nyuɔ̱ŋ ci nyuɔ̱ŋ ɛ la ruac ca lat ɛ nyuɔ̱ŋ cɛ wä ni lɔcdä. Nyuɔ̱ŋ gaan dööl ɛn tämɛ la ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ba tetkiɛn käm ni ɛ gua̱diɛn tekɛ thi̱n ɛ kä bɛ wee tundun ni ro̱o̱l yɛn ɛn puɔ̱nydɛ ɛn duɔɔni diaal. Ɛn ti̱ti̱ cɛ rany ti kuɛ̈kä päl gaat Bor Cäär kɛnɛ Mabiɛ. Puɔ̱nydɛ wur mi cɔal kɛ Kiir Mayardit kɛnɛ nɛɛkɛ diaal tin kɔn kɛ nyaadɛ ni Adut bɛ cɔl ni ciɛn tuany nyaadɛ. So ti̱ti̱ kɛ kɛn nööŋä raar kä kɛn go̱r ɣöö ba la̱r yɛ yɛn ɛ ti cɔal kɛ Lɔw Nuäär ca tɔɔy tin kɔn tin go̱r kä ɣöö ba nööŋ gaat Mɔrleni ca kɛ naŋ kɛn yio̱w ti 1 million. Yio̱w ti 1 million cikɛ cop rɛy dhuaar mi cɔal kɛ Greater Pibor kɛ ɣöö jɛn ba gaat tin kɔn in cɔal kɛ ɣali ɣɔw tin kɔn in la yan kɛ kuakiɛn jɔk kɛ ɣöö kɛn nɛy ti kɔn in cɔal kɛ Mɔrleni jɛn la jäl kɛ baŋ thil kɛ bi lakin la yan kɛ kuakiɛn ŋuɔ̱ɔ̱kdiɛn. Kuakiɛn diaal ɛ ti̱i̱ tin kɔn in gal kɛ la yan kɛ ŋuɔ̱ɔ̱kdiɛn ɛ nuɔɔmɔ kɛ lo̱p a ɣɔm wek ɛ wi̱c. Kɛ wi̱c thil päm mi tɔt ciɛ ku duɔ̱ɔ̱r ɛ wi̱c gat ra̱a̱ŋ mi wec ɛ wä nɛn bɛ wee ci wee cop. Mun ni ɣöö jɛn cä lɛ ruacni thi̱n ɛn ɛmɔ tɔ̱rɔ ba ku liep nɛy tin tɔt kɔn nɛy ti kɔn ca lɛl kui̱ ɛmɔ koc kɛ yɛ ready. La̱rä ni kä yɛn ti ciek kɛ kɛn ti ti kɛn kɔn ɛ nööŋä raar. Ɣöö jɛn ca ko̱r ca declare ɛ kuäär wecni Salva Kiir Mayardit thilɛ mi ŋuɔt jɔ̱ɔ̱r kuanɛ rɔ wä nä. Kɔn Jinubin ti ti kɛ kɛn kɔn ɛ bek kɛ ŋä raar. Kä jɛn ɛnan ɛ nööŋä kɛ jɛn gua̱a̱th duŋ ti̱i̱t ɛmɛ rɛy dhuaaran ri̱i̱n ɛn ɛ ci bo̱o̱k mi nan. Cɛ nɛy ti näk ɛ cɛ kɛ nä cuanɛ dual thilɛ ram mi dual kɛ lia̱a̱. Ko̱r ëëdan ɛ pay tɛr kä Pajut gua̱a̱th ɛmɔ result ikɛ. Gua̱a̱th ɛn ɛ wä li̱th wä bɛ raar bia ŋa̱c ɛ gua̱a̱th wä nuäärä cɛ kɛy. Mun ni ɣöö min ci rɔɔdɛ lɛn ɛ la̱t bä ŋot dee bä wä nakä riey nhial ciɛ lɛl ɛŋu ɛ la̱tdɛ a wekɛ wä nhiam. Ram ɛ bɛ nɛy te bɛ näk tɔ kɛ näkɛ lakin ci nɛy ɛ laar kɔn diaal ɛ mään bakɛ wä thi̱n. Wä nɛy thi̱n. Thilɛ ram mi dual kɛ lia̱a̱ thilɛ ram mi loc jɔw ci na wekɛ wä nhiam. Ɛ jɛn ɛn ɛ go̱o̱rɛ ɣöö bä la̱r yɛ ruac mi ciek kɛ ɣöö nɔ. Yɛn ɛ ti naath diaal ɛ yɛn a guur gua̱a̱th ɛmɛ kälɛ yɛn a liŋ kɛ kɛn information ti kɔn ɛ nöŋ ɛ kɔn ɛ ti ciek ɛ kɛn ti̱ti̱. Min dɔ̱ŋ diɛn ɛ wa tɛk ɛ mac mi ca nöŋ ɛ kɛn mi la mac chemical. But ŋa̱c jɛ gɔaa wä thilɛ chemical wä leny tëë diaal ɛ kɔn ɛ yi tuɔɔk ɛ 2013. A wa tɛk kɛ mäc da̱ŋ diɔ̱k ti ca kɔɔk kɛn kä mäc tɔ̱tɔ̱ kɛn kɛ mäc kɛ chemical i̱. Ba kä yɔ̱t ɛ kɛn ala ɣöö cuar kɛ naath ɛ kɛn. Yɛn nɛy ti kɔn in wëë gua̱a̱th ɛmɔ ɛ ŋa̱c jɛ gɔaa yɛn a wa ca kɛ naŋ Bor. A wa jɛn mɛ ŋa̱th kɛ kɛn in tämɛ mäni ɛn thil päl a lar ɛ jɛ bä wä. I̱ bä wä Bor. Min ku nyan ni jɛn in ciök ti kɔn cakɛ luäŋ ɛ kap rɛy la kap kɛ rɛy a biey kɛ tet wëë Bor wëë nyieny ɛ ŋa̱th thil ram mi nyieny ɛ jɛ. La̱rä yɛn diaal läär yɛn nɛy diaal in kɔn te gua̱a̱th ɛmɔ ɣöö mac ɛmɔ ca naŋ ŋot ɛ la ɣöö Kuoth Nhial. Ala Kuoth wec Jinub Sudan ŋot ɛ bä ba kä juɔ̱cni ɛ macdiɛn ɛmɔ. Kɛ kɛn tin kɔn tin ŋa̱thkɛ kɛn tämɛ min wëë kɛ puɔl naŋ kɛnɛ ciɛmani diaal kɛ gaarä kɔn tin kɔn ɛ ca kuany. So ti̱ti̱ kɛ kɛn kɔn ɛ go̱o̱rä com nɛ mɛn dɔ̱diɛn bɛ wä kä general ti kɔn ɛ ci lia̱a̱ kɛ mɛ ala liaay. Ala gaat nuɔ̱ɔ̱ri tin diaal kɔn ɛ naŋ kɛ ko̱r ɛ kɛn. Yɛn gaat nuɔ̱ɔ̱ri diaal kɔn ɛ naŋ kɛ ko̱r ɛ kɛn ku gɔɔydɛ la ɣöö yɛn pa̱nykun bia wä kä bia cam i̱ cië mɛ lat kɛ lëët yirul wä la̱t. Mi wä raan wä wä la ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ wëë macdɛ wëë nyɔk luc dämanɛ cia rɔ nyɔk kɛ duun 2013. Ko̱r ɛmɛ ko̱r Kuɔth. Min ba lar yɛ gɔaa yɛn general diaal ko̱r ri̱wdun diaal tämɛ yɛn ɛ gui̱dä nɛ dhɔr i̱ cɔal kɛ Bor te yɛn thi̱n. Gua̱a̱ŋ ŋäm yɛ rɔ bɛl thi̱n. Ɛ ɣöö mi nhɔk Kuoth Nhial lɛ Kuoth wec nuɔ̱ɔ̱ri Kuoth ɛ dap kɛn nɛy. Kuoth ɛn jɛ mɛ la gaat kɔ tëë kɔn dee ci li̱w. Ba general i̱ ja ba nɛy ti kɔn ba kɔn näk kɛn kɛ general ba te ba kɔn näk kɛ general nuɔ̱ɔ̱ri. Yɛn gaat nuɔ̱ɔ̱ri ti kɔn tekɛ ciööt tin ci wä ba kɔn näk ni yɛ. Ba kɔn näk ni yɛ ba ja̱a̱ŋ kulɛ lɔ ŋuɔ̱t. A jɛn nan gɔaa ni jɛn. So ti̱ti̱ kɛ kɛn kɔn ba la̱r yɛ yɛn nɛy ti naath nɛy diaal kɔn ciaŋ kɛ gua̱a̱m ɛ kuɛ̈k kɛ ciaŋ kɛ nɛ kɔn. La̱rä jɛn ɛ kɔn ɛn ɣöö jɛn plan diɛn ɛ jɛn ɛn ca rial kä nɔmɔ. Ɛn tämɛ ɛn Bor ala ɣöö jɛn cikɛ ka̱c raar rɛy Bor ka duɔ̱p ɛ wee tui̱ni mi. Kui̱ ɛ wee tui̱ni mi a jɛn gua̱a̱th ɛ tekɛ thi̱n. Cikɛ ka̱c raar rɛy Bor kä ja̱l ɛn ɛ jäl kɛ kɛ ala ɣöö go̱r kɛn ɛ ɣi̱i̱ kɛn ba Pajut ba luɔc thi̱n. Kä ca̱pkiɛn kɛ kɛn ti ciek kɛ kɛn ti̱ti̱ ti ca la̱r yɛ ɛ ɣöö kɔn canɛ bi ja̱l kärɔɔdan banɛ kɛ wä moc kɛ bieyni amäni cabapni. Lakin cabap jäŋä. Lɛ la ŋuani cabap wur mi cɔal kɛ Museveni. La timɛ 100 a day. La da̱a̱ tɛt rɔɔdɛ piny amäth. Lakin do̱r nan nyieny kɛ a do̱r mi cɔal i̱ ci dual kɛ lia̱a̱. A do̱r mi ci dual kɛ ɣöö jɛn i̱ li̱w kɛ la wɛɛt a raan käm ni ŋuɔ ma ca naŋ thi̱n kɛ coy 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 coy. A cikɛ wä thi̱n kɛ coy. Ca jɛ lip ɛ dho̱l ɛ gat jäŋä. Ci gat jäŋä jɛ lip. So ti̱ti̱ kɛ kɛn kɔn ben ŋäraar yɛn i̱ ti naath diaal ɛn ɣöö jɛn Kuoth ma la te kɛɛl kɛ yɛ gua̱n an te yɛn thi̱n. Cuanɛ op cuanɛ jɛ luth gua̱thni diaal ɛn kɔn ci a i̱ ɣöö cɛ rɔɔdɛ jiɛc thi̱n. Ciɛ ŋa̱r. Ciɛ ŋa̱r mi ti gua̱a̱th mi thia̱k ji̱ ram mi ti gua̱a̱th mi thia̱k ɔ. Kä go̱o̱ri jɛ ɣöö dee nɛ kɔn dee kä wä join ruacni. Mi ti gua̱a̱th mi thia̱k ji̱ ram mi ti gua̱a̱th mi thia̱k ɔ. Kä go̱o̱ri jɛ ɣöö ji̱n puɔ̱ny dee nɛ kɔn dee kä join ruacni. Bi yi̱n wä gua̱a̱th te naath tekɛ thi̱n ɔ kɔn diaal mäni ni TikTok ani cäkɛ wä cɔɔl mäni group. Ala wec TikTok ɛn ci da̱k kä TikTok ala boy diaal ɛn ca rɔ bar kä TikTok cäkɛ wä cɔɔl kä TikTok. Guɔ̱ɔ̱r ɛŋä kä TikTok dɔ̱ŋ tämɛ la ɣöö ŋän a ruac kɛ känä kɛn buluk böi ni diaal in kɔn cia bul wä ka̱p piny kä TikTok cäkɛ jiɔ bia wanɛ ko̱o̱r. Ji̱ wuɔ̱ɔ̱kni diaal in ti te wi̱i̱ ti te gua̱a̱th ɛmɔ ci gua̱a̱th cop kɛ käyɛ kä TikTok. Ala ɣöö tämɛ kumɛ dan kɔn gaat nuɔ̱ɔ̱ri diaal bɛ na wä käp kä TikTok. Wanɛ ko̱o̱r kɔn diaal a thil ram mi nyuur gua̱a̱th ɛmɛ tɛth thi̱n ɔ ci ko̱o̱r cɛ röm kä ci thil puɔ̱ lar bi na loc ko̱o̱r. Ti̱ti̱ kɛ kɛn kɔn ɛ nöŋ ɛ yɛ pi la ɣöö kɔn ŋuɔ̱t kɔn kä fundraising gan kɔn. Gaat kɔn ca duel wal kiɛ nɛy tin kɔn in cɔal kɛ ji̱ kuec cam wa̱a̱ ti kua kɔn in luäk kɛn ci wur jäŋä cɛ kɛ tu. Cɛ kɛ jiɔ wuɔyɛ rɔɔdun mi luni ɣöö jiɛn ɛn tämɛ te kɔn kä ilacdan ala ilac bɛ lɛ di mëë la kɔn a lät kärɔ gua̱thni diaal kɔn ɛ kɔn thi̱n. A ci ma gua̱a̱k kɛ ɛn gua̱a̱k mi ci ma cɛ wa̱a̱ thi̱n la̱t kɛ ilac bɛ lɛ di mëë tekɛ kɔn i̱ wal. Kɛ ɣöö nuɔ̱ɔ̱ri wal ni ɛn gat cɛ yɛ naŋ duel wal kä la tëkɛ. Mi luni ɣöö ɛn tämɛ ci na loc thi̱n kɔn nɛy ti kɔn ci Kuoth kɔn nööŋ kui̱ cam ɣɔaa cu mi̱th kä rɛɛw. Mi ci ma kɛ cay yio̱w ni dee cam ni lany käm ni kɛ gaan mɔɔri ciɛ kɛ mɛ la̱tkɛ te kɔn kɛ fundraising kɛ kui̱ gaan kɔn te rɛy duel wal. Ti̱ti̱ kɛ kɛn kɔn bä nööŋ raar bä rɔɔdɛ ku ga̱a̱r raar ɛn täämɛ Kuoth ma la te kɛɛl kɛ yɛ yɛn nɛy diaal ti cia ŋui̱r ŋuan yɛn mi cia cia derɛ cop kɛnɛ kɔn. Mi luni ɣöö la̱tdun ɣöö bia cia a kua̱r ruacä kä jɛn bia kɛ cia ti̱ti̱ kɛ information ti tëk. Ti thilɛ i̱diɛn kac. Mi luni ɣöö plan ni kiɛn kɔn lat kɛ kɛn jɔc jɛ ɣöö kɛn i̱ di ci pɛ̈ɛ̈n nuŋ ni ɣöö kɛn. Mi cɔal i̱ jiäŋ jakɛ kɛ. Ɣän ɛ jɛn ɛmɔ banɛ jiɛ run ŋotdɛ kɛ mi tɛkɛ tiɛɛk guɔ̱ɔ̱rä nä kɛn tiɛɛk guɔ̱ɔ̱rä tɛ mɔ kɔ pɛn guäthdiɛn bä kɛ no̱o̱ŋ yɛ. Pi̱th kä yɛn diaal ɛ Kuoth malä yɛ puɔth kä banɛ rɔ nyɔk kɛ jiɛ.